Ta i'r tanwydd, ond bore da i'r batri. Goni o. Mae gymaint o sôn am bwysigrwydd yr amgylchedd, a fel allwn ni gyd wneud ein siar yndyfe, i leihau ein ôl troed carbon. A fel garddwyr, mae gyda ni'n rhan i chwarae hefyd. A fel allwch chi weld fan hyn, mae gyda fi llond y set o declynau batri. A mae rhaid i gyfadde, fi wedi hyrto'n lan, achos mae'r declynau yma llawn cystal, os nad gwech na rai tanwydd fi oedd da fi gynt. A dwi wedi penderfynu i geisio leihau yn ebyniaeth i ar danwydd yn yr ardd. A'r jobyn cynta sta fi heddi, wel i fynd ati i dorri'r berth. Wel, mae rai fi gyfadde, fi wrth y modd ar toro'r perthi yma, ar un batri yma fan hyn. Mae'n ysgafn dros ben, dyw e ddim yn drwm fel yr un tanwydd ar yng nghefni. Mae'r awch, wel, mae'n torri trwy'r berth fel menyn. Hefyd, mae yna gos telescopic yno fe, felly os ydych chi'n awyddus i gyrraedd yr uchelder yna, heb gorfod mynd ben top ystol, wel, mae'n gallu gwneud hynny. Mae e hefyd yn gallu plygu fel hyn i dorri ryw doriad bach posh ben top y berth hefyd. Ond yn bwysicach yna, hwn sy'n bwysig i fi, dwi'n gallu defnyddio hwn yn gwybod bod fi ddim yn effeithio'n andwyol ar y blaned, achos wrth defnyddio peiriannau tanwydd, maen nhw'n gellwng allyriadau carbon i'r atmosffer a nitrogen hefyd, a mae hynny yn cael effaith pellgyrhaeddol ar gynhesu byd eang. Wel, fel allwch chi weld, ar ôl 5 munud o dorri, mae'r berth ma'n barod am y gia. A mae'r batri ar hwn yn para o leia 3/4 awr. A'r peth gorau amdano fe yw bod e'n dod gydag ail fatri. Felly pam i chi wrthi'n torri, allwch chi jarjo'r llall. A sori perthi, hyd rhagwyddoldeb. Dath ost yr hen beiriant petrol i ben dan gwmwl. O'n i ffili dechrau, oedd y fasged yn clogo lan llawn porfa, ond dath y peiriant newydd yma i achub y dydd. Mae'n torri'n wastad yn casglu'r porfa heb unrhyw ffwdan yn y byd, a dwi bron iawn yn sicr allan ni dorri'r porfa ar doriad y wawr heb gwni'r cymdogion, achos mae fe mor ddistaw. Wel, mae'r fasged yn llawn a'r porfa wedi torri am y tro ola eleni. Ac wedi'r holl dorri, mae angen i fi gymoni'r ardd erbyn hyn. Ac un peiriant sta fi ar gyfer hynny yw'r chwythwr dail. Ond dwi ddim cweit i'n argyhoeddi eto bod y cystal beiriant a'r peiriant torri porfa. Gadewch i ni weld shwt siap sydd arni. Mae dwy fath o chwythwr dail gennyf erbyn hyn. Un trydan sydd â'r gwifren ac mae gwerth gweld hwn wrth i waith. Oedd e'n chwythu'r dail heb ddim strach yn y byd, ond yn amlwg, mae rhaid i fi estyn am yr extension cable bob tro fi'n defnyddio fe yn yr ardd, a mae hwnna yn gallu bod yn bach o boen. A meddyliais i, wel, beth am byrnu peiriant batri fel popeth arall? Mae hwn yn ysgafn, yn ddistaw, yn rwydd-ddistorio fel pob peiriant batri, ond gan bwyll bach, mae rai fi gyfadde, does dim cweit digon o wmff yn ddi i hwthu'r dail ar hyd yr ardd. Felly wy'n ame, mae cyfuniad o'r ddoi bydd gyda fi. Hwn am y jobsydd bach, a'r llall am y jobsydd mowr. Wel, wi wedi cael diwrnod wrth y modd yn llewyrchus iawn heddi yn yr ardd yn cymoni yn barod at y gaea. A does dim un diferyn o betrol wedi dod yn agos i'r lle. Felly cofiwch, tro nesaf chi'n adnewyddu'ch peiriannau garddio, ystyriwch y batri.